Wigeze kuba witwa Bienfizo, uwo abatari bake baribaza ati yoba yashatse kurondera izina rya Fizo, nivyo casi? Ubu nitwa Frima Boy kuko ndazi yuko n'abaririmbyi ngira amatageti nabo kumbure ukabona mvuze ikintu je mba mvuga ikiri ku mutima kandi nkavuga ukuri. Mugabo je ntandukanye n'abandi baririmbyi. Uno munsi mbaye mu ambasadere, ndabishimye Imana. Reka nababwire yuko bakurikirane cyane iyi TV. Yes, bakunzi ba Sanisa TV, nkuko mwamaze kubibona turi kumwe n'icamamare, turi kumwe n'umusore nibaza ko abatari bake mwamye mu gihugu cyacu Burundi, yakoze ibitari bike, ni umuririmbyi w'umurundi azwi yitwa Bienfizo cyangwa yitwa Bienfrima. Turaguhaye ikaze bro. Yeah, ni sawa, ndashima Imana, ndaneze kubabona. Umeze neza? Ego. Ubundi urashobora kandi kwibutsa abariko baradukurikira ninde turiko turaganira muri uno mwanya? Okay, muri kumwe na Bienfrima Boy, namaze kwishikira ino ibukeye, yeah. Bienfrima, wigeze kuba witwa Bienfizo, uwo abatari bake baribaza ati yoba yashatse kurondera izina rya Fizo, nivyo casi? Abafanzi nibo bamamaga iryo zina, mugabo ubu byarahindutse, ubu nitwa Frima Boy kuko ndazi yuko ariwo Fizo, ubu akaba na Frima Boy. Yeah. Yes, nuko rero nkuko muriko muravyumva turi kumwe na Bienfrima, umuririmbyi abatari bake mwamenye. Bienfrima, indirimbo zawe nyinshi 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 cyane ziri mu rurimi rw'igiswahili, kubera iki? Kubera kugira ngo umuziki wacu ushike kure, mugabo ubu ko turagira byose nk'ibu ndirimbo nasohoye yitwa Dusumani y'ikirundi, Barira y'ikirundi, ni nyinshi, mugabo ahanini indirimbo n'igiswahili kugira ngo umuziki wacu ushike mu mahanga. Yes, nibaze ko muriko muravyumva. Hama ukunda kuba uriko uradisingana n'abaririmbyi bandi bagenzawe, bijya bintu bikora yoba ariyo target yawe kugira ngo izina yo Rwanda riduga, ho bari kubera iki? Je n'abaririmbyi ngira amatageti nabo kumbure ukabona mvuze ikintu je mba mvuga ikiri ku mutima kandi nkavuga ukuri. Mugabo jewe ndakunda abandi baririmbyi banje batera imbere. Yeah. Yes. Uno munsi Bienfrima yatowe nk'umuririmbyi w'umu ambassadeur w'abaririmbyi bo mu ntara ya Muramvya. Wiyumva gute? Mufitanye contrat ingana gute? Ahubwo nanezerewe cyane mbonye aba perezida wa Mikale wino anoye, kandi urumva je ni umuririmbyi nkunda abandi bashike kure. Je ntandukanye n'abandi baririmbyi. Uno munsi mbaye mu ambasadere, ndabishimye Imana. Ni ukuvuga ati tugiye gukorana muri iki kiringo k'imyaka 2, tugiye gukorana nabo neza. Ndemereye amakolabo abandi baririmbyi bino bose, tuzokorana amakolabo menshi n'amavideo kuko jewe sinkunda kurekura audio, ndekura video. Ni kuvuga ati vuba ngiye kubarekurira amavideo ndi kumwe n'aba baririmbyi bino. Yes, reka kumbura tugushimire. Iyi ni Stanislas TV, ariko akajambo ka nyuma woshikiriza abariko baradukurikira muri uno mwanya naka? Reka nababwire yuko bakurikirane cyane iyi TV, ifise ibiganiro byiza, yamagaje abaririmbyi, umujournaliste aberewe ariya kuri kamera ari umwigeme ameze bien. Ni ukuvuga ati ibiganiro byiza. Uno munsi ndi ngaha ino mu Bukeye, ni ukuvuga ati ngiye gukubita show kugira ngo benshi babone yuko Frima Boy ni ambassador kabisa. Yes, turagushimiye Frima Boy, dushimira nawe uriko uradukurikira. Ndakwibutsa ko kuri micro Sisiti Promoter, ariko hariya kuri kamera Linka ariko atuma amasanamu abashikira aho muherereye. Ciao. Sunny Side.